uLungile walimala kwingozi ze waqhawukela yingxenye ngalo yakhe. Kwaye kwanyanzeleka ukuba azifundise ukusebenza ngaphandle kwesona sandla asisebenzisa kakhulu. But yeah, okay. And then on. So isandla ke siyakwazi ukuncedisa into banoko ukwazi ukuphakamisa, ukwazi ubethelela, ukwazi uthini. Ewe sona sisafunda okanye sasiphucula. Kodwa ke kumuntu okhubazekileyo into ebalulekileyo into benento ekwazi ukwenza into. Kodwa eliqela abafundi libonise bugorha laphuma kwindawo ye-11 phaa kwabafundi bali-13 kupiswane iGlobal Sabathlon ibibanjelwe eSwitzerland. It just shows how grateful we must be that we have hands, but then also we have the knowledge in engineering to produce devices that can help him to perform tasks. So if we can produce something locally, not only is it good in terms of the guys that are going to use it, but also it's very good for our country as well. Eliqela abafundi lifuna ukuqinisekisa ukuba esi sandla asisebenzisi mbane mninzi ukuze uLungile akwazi ukusebenzisa qho ngosuku. Ndingulerato Fekisi kwindaba ze-SABC eBhayi.